Eso. Y kunan kay sumak punllapi kay ñuka kuyak mamitalla achkatami pagui nini y kanpak sumak kuyaymanta. Y kunan kay sumak punllapi kay ñuka kuyak yayitulla achkatami pagui nini y kanpak sumak kuyay. Kuyakayta achik lushinami kanki y sumak sisitami kanki. Ay ñuka kuyak mamitalla, ay ñuka llaki yayitulla, achik lushinami kanki y sumak sisitami kanki. Ay ñuka kuyak mamitalla, ay ñuka kuyak yayitulla. Pagui chay hatun kuyaymanta yaya mamakuna. Ñuka uchullita kakpi kuyaywan wiñachishkata mana qunqarichu. Sinchita. A ver, cantamos banda Lupaxi. San Carlos de Tibiniso. Ñuka uchillita kakpi kuyaywan wiñachirkanki. Ñuka chayta yuyarishpa achkatami pagui nini. Ñuka uchillita kakpi kuyaywan wiñachirkanki. Ñuka chayta yuyarishpa achkatami uyay nishu kayta. Churana illakpipish kanmari churachirkanki. Mikuna illakpipish kanmari karawarkanki. Yachana wasipipish kanmari churawarkanki. Ay ñuka kuyak yayitulla, ñuka llaki mamitalla. Chay yayito chay mamitami kunan punllakama karawashka wiñachishka rimashka. Ama qunqarinki yaya mama rimashka. Ama qunqarinki yaya mama consejashka. Yaya mamakuna kawsaykamaka rimankakuna, consejankakuna, yachachinkakuna. A lo mejor rimita tiyakpika ayudankakuna. Ama qunqarinki yaya mamakunata. May karupi kashpapish shamunki, tigranki, vueltanki. Yaya mamakuna kay pachamanta ña yayito pushakpika shamunki, wasimun chayamunki. Mana rikurikpika llakillami tigranki. A lo mejor yaya mamakuna kay pachamanta rikpika pitak rimanka, pitak consejanka. Mientras haya vida, honra a sus seres queridos. Uyakayta, uyakayta. Sinchi nishu. Achka llakillami kanka yaya mamakuna illakpika. Wasi ura shuyasha, wasi hanak chapasha. Mana rikurikpika llakillami tigrasha. Sinchi nishu, uyakayta. Vamos con fuerza. Nishu kayta. Achka llakillami kanka, kan illakpika yaytu, kuyayman yuyakushpapish ña mana pudikushaka. Achka llakillami kanka, kan illakpika mamita, kuyayman yuyakushpapish ña mana. Uya kayta, uya. Wasi ura shuyashaka, wasi kanak chapashaka, ña mana rikurikpika, wakayllamari tigrasha. Wasi ura shuyashaka, wasi kanak chapashaka, ña mana rikurikpika, wakayllamari tigrasha. Mi querida Rocío, has dicho. Dele mejor abrazo a su mamita. Abrazo, dígale gracias, mamá. Eso, dele abrazo, por favor, dígale, mami. Pagui tukimanta. También mi querido Jonathan, allí. Eso, dígale gracias, mami. Dele mejor abrazo a su papito también, diga. Chico Dionisio. Y achka llakillami kanka, y kan illakpika yaytu. Kuyayman yuyakushpapish ña mana pudikushaka. Achka llakillami kanka, Yuyayman yuyakushpapish ña mana pudikushaka. Wasi ura shuyashaka, wasi kanak chapashaka, ña mana rikurikpika, wakayllamari tigrasha. Wasi ura shuyashaka, wasi kanak chapashaka, ña mana rikurikpika, wakayllamari tigrasha. Aleluya, Dios. ¿Con cuál cámara estamos? Vamos a una cámara de mucho cauce. Venga, por favor. Agradezco mucho a Dios. Dios te bendiga. Los amo mucho, mi familia. Los amo mucho, Padre lindo. Los amo mucho, mi querida madre. Dios te bendiga. Gracias por las oraciones. Gracias por los sabios consejos. Los amo mucho, mi familia. Oren mucho por mí. Dios bendiga siempre. Mientras haya vida, honramos a nuestros seres queridos. Oh, Jesús. Nishu, nishu kaita. Kan kawsakushparinmi, yayito, mamita kawsakushparinmi. Sumaqta yachachi. Wawakuna ña alli tukuy. Yayitoman kuchuy, yayitota sirve nishpa. Yaya mamakuna kawsaypiraqmi mandan chay tukuyta. Nishu kayta. Sinchita. Con fuerza. Uya kayta. Kan kawsakushparaqmari sumaqta yachachiwanki. Diosta servishpa kawsanki pay pushana uraskama. Kan kawsakushparaqmari sumaqta yachachiwanki. Diosta servishpa kawsanki pay pushana uraskama. Chaymantamari mamita tukuy ñuka kawsaypika hay kikin yachachishka shina Diosta servishpa kawsasha. Chaymantamari yaytu tukuy ñuka kawsaypika hay kikin yachachishka shina Diosta servishpa kawsasha. Ñukanchik amigos y hermanos Segundito, Mana Dolores, pagui kay sumak invitacionmanta. Wawakuna, Estados Unidos, Norteamérica. Honre a sus seres queridos. Y ahí tus amigachan, ima horas kaman kankuna chaypi kankichik. Uya kayta, uya kayta nishu. Kushikushpami yuyarini, y kan sumak kuyak yayituta. Kushikushpami yuyarini, y kan sumak kuyak mamitata. Kunan kanpak punlla kakpimi, y kanpak kuchuman chayamuni. Kunan kanpak punlla kakpimi, kanpak laduman chayamuni. Estados Unidos shamumi kikinpak canto. A lo mejor kanpak wawakuna Estados Unidos. Hijo mío, te amo mucho, Estados Unidos. Dios te bendiga. Gracias, hijo. Dios te bendiga, Estados Unidos. Nishu kayta, uya kayta, uya. Y karu llaktaman rikukpika, y ñukamanta wakarkankimi. Y karu llaktaman rikukpika, ñukamanta wakarkankimi. Ama wakanki ñukamanta, Diosta mañashpa shuyankilla. Ama wakanki ñukamanta, Diosta mañashpa shuyankilla. Kawsakushpaka shamushami, kanta manatak sakishachu. Wañushpaka na shamushachu, Diospaj llaktapi tupashunmi. Yayitollami yachan. Ima horaskama tigramunkakuna, ima horaskama shamunkakuna. Yayito kawsay vidata kukpika seguro que shamunka, tigranka, vueltankakuna. El corito una vez más, vamos. Y karu llaktaman rikukpika, ñukamanta wakarkankimi. Y karu llaktaman rikukpika, ñukamanta wakarkankimi. Ama wakanki ñukamanta, Diosta mañashpa shuyankilla. Ama wakanki ñukamanta, Diosta mañashpa shuyankilla. Kawsakushpaka shamushami, kanta manatak sakishachu. Wañushpaka na shamushachu, Diospaj llaktapi tupashunmi. Último, último. Santo. Y cantamos. Ama huacanqui, Diosta mañashpa shuyanqui. Ama huacanqui ñucamanta, Diosta mañashpa shuyanquilla. Kawsakushpaka shamushami, kanta manataj sakishachu. Wañushpaka na shamushachu, Diospaj llajtapi tupashunmi. Pagui, pagui, San Carlos de Tepín. Pagui, banda Lupaxi, pagui shunkumanta. Tukuy familiakuna. Familia Capi, familia Imasuti. Morales, pagui tukuy shunkumanta. Familia Lazo. Aplauda fuerte a Dios.